Coba sè apidato pas ngocol, "Tarèsna bulâ dâ' dhika padâna merkem tanang." Amaksiat jhâ' sampè' mato, torè jâgâ bhâjâng lèma bâkto. Kadhâng kapan nèmor osom lako, bânnya' bhâjângnga èporobhâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Khafifi. Ajunan sè molja Kiai Haji Maimun. Ajunan Kiai Haji Mukarram, ajunan Kiai Haji Zubaidi, ajunan Kiai Haji Faik, ajunan Kiai Haji Muiz, ajunan Kiai Haji Tirmidzi, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, Bapak Camat Gapura, Bapak Kepala Desa Gapura Tengah, Bapak Duleng, GP Ansor Kecamatan Gapura, tor jhughân LPS Pagar Nusa Kecamatan Gapura. Bân sadhâjâ jajaran tokoh, para seppo, tor jhughân panitia penyelenggara haul dâri Bhuju' Katempa, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â apolongnga kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè coma apolong SMA bisaos, tapè sampè' ka akhèrat, kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghuna èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â kaulâ bân ajunan bingkèngan èbhâkta'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, marghâ karna ngarep syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan è kasempatan mangkèn nèka alèngghi apangghi apolong SMA, ponapa arebbhân kaulâ bân ajunan? Syafa'at. Partolongan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr budiyân èbhâkta'a bi' Kanjeng Nabi, mandhâr èsyafa'atna. Amin, Allahumma. Karna kaulâ bân ajunan nèka è akhèrat budiyân, "Aktsaruhum alayya shalatan kana aqraba minni manzilatan." Maka orèng ka'dinto budiyân sè palèng semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi neng mahsyar. Dhâddhi budiyân kaulâ bân ajunan ka Kanjeng Nabi nèka ta' osa alangso, la osa pas acet-leccet untuk entar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Tempatta kaulâ bân ajunan ka'dinto èator kalabân shalawatta kaulâ bân ajunan. Mangkana, è Madhurâ nèka, alhamdulillah, acara ponapa'a saos pastè bâdâ shalawatanna. Èngghi napa èngghi? Bâdâ shalawatanna. Apa-napa mè' èparèngè shalawatan makè bânnè molotan. Mè' pola kalabân ashalawat areng-sareng ka'dinto budiyân nambâi semma'na tempat kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi neng arè kèyamat. Amin. Dhâddhi, sajân bânnya' shalawat, sajân semma', sajân bânnya' shalawat, sajân semma'. Ompama bhunten kaulâ bân ajunan ka'dinto la èbhâkta bingkèngan bi' Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr èbhâkta'a bi' orèng-orèng soleh dâ' ka sowarghâ. Amin. Mangkana bhuju' katempa nèka mangkèn èyaholè. Ghellâ' kèyaè adhâbu, "Kaulâ ta' onèng mè' ènyamaè katempaè," ko dhâbuna kèyaè. Bi' kaulâ èjâwâb, "Kèng makè katempa dhâddhi bhuju'. Makè asmana katempa dhâddhi bhuju'." Kaulâ nèka kan ghântheng nyamana jhâ' Kholil Yasin. Kèng belum tentu. Kèng sè jelas dhâddhi jhârângkong kaulâ budiyân. Dhâddhi makè nyamana ghântheng, nèka katempa nèka bisa saja kèng lakop, kèng panggilan lambâ' nèka. Kan orèng lambâ' nèka dhâddhi bhuju' nèka cem-macem, sakèng dhâri moljâna orèng kona, karna orèng kona nèka ma'siyat lo' padâ bân mangkèn. Lambâ' nèka dhâddhi bhuju' ghâmpang. Bân nyamana bhuju' nèka èsasowayaghi kalabân orèng lambâ' nè mon sèdhâ ghi' lo' akabin, langsung bhuju' lancèng sanèka. Tempona ngajhi pas matè, bhuju' santrè. Ngallè ka sèttong tempat pas sèdhâ, bhuju' dhuko. Nèka lambâ'. Kaulâ kèng polana mangkèn, jhâ' sakènga odi' lambâ' pas matè, padâ kaulâ nèka. Bhuju' kènè'. Wah. Dhâddhi makè katempa bi' dhâddhina bhuju' nèka, hadirin. La Kholil Yasin nèka nyamana ghântheng, belum tentu jhâ' dhâddhi pa-apa budiyân. Kèng mon sè dhâddhi jhârângkong jelas nèka èngghi. Wong ghi mangkèn nèka kèng polana lampu nèka tèra' jhârângkong lo' patè semma'. La coba mangkèn nèka lampu papetteng polè, jhâ' bit-abit sabulân bhâi, pas bâdâ rèng matè. Jhelling bi' empèyan ghi lo' èpandi'i, ghu ta' dhâddhi enthok ghân pa-empa. Èngghi mangkèn kèng polana bâdâ lampu nèka, sètan nèka kan tako' ka lampu nèka. Mangkana empèyan sè hadir mangkèn nèka, rèng bâdâ lampuna pagghun hadir, insyaallah malaèkat sè rammè kanto nèka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Ompama ta' èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr èbhâkta'a kalabân bhuju' nèka. Bi' bhuju' nèka mandhâr èghibâ'â. Mangkana ghulâ serrèng madâ' pangajiân, tiap pangajiân, torè abong-rombong, torè along-polong, torè apo'-kalompo', jhâ' neng-enneng bi'-dhibi'ân. Sè partama, anapa mè' èpakon apo'-kalompo'? È dhunnya kaulâ bân ajunan mon serrèng along-polong nèka kowat. Yadullah ma'al jama'ah. Kakowadhân nèka abhâreng bân orèng sè along-polong. Mon bi' kadhibi' nèka lo' kèra kowat. Pakowat kèng mon kadhibi' kala, hadirin. Mangkè la lemma kèng mon bânnya', Bu. Kowat. Bhender. Sè tako' nèka orèng mon kadhibi', mon kalèma nèka lo' tako'. Lo' tako'. Ghârighi' nèka mon neng sèttong adâ' faidana, coma maghâliyâ ka orèng nèka, kèng mon apolong lèma' nèka. Mara pola ngoddhi sampèyan. Mènta'a masakè' napa kobhurân. Ella ta' osa paghâr nosa, makè paghâr bessina nè. Ta' osa ka paghâr nosa, ghulâ paburu du'a kor jhâ' alabân, kan èngghi mon. Napa-napa polè patep mènè paghâr nosa sè leng-celleng nèka, ya. Artèna kadhi napa? È dhunnya orèng along-polong nèka èkakowat. La è akhèrat orèng along-polong nèka budiyân ghâmpang salamet. Anapa ma' ghâmpang salamet? Karna orèng maso' sowarghâ nèka bi' Allah ampon èdhâbuwâghi, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, wa qala lahum khazanatuha salamun, salamun tibtum fadkhuluha khalidin." Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ègiring, èghibâ budiyân orèng sè tako' ka Allah maso' sowarghâ. Zumara, apo'-kalompo', nga' mangkèn nèka la along-polong. Bânnè èpanggil ghântung-ghântung budiyân, mon èpanggil ghântung-ghântung 3 taon ta' marè, Ka'. Tèmès Nari, maso'. Tèmès Naji, ka dâlem. Ka' Miswar, adâ' malaèkat akemmè, ghântè'è Ka' Dulla. Oh, bilâ sè marèya? Budiyân nèka èpanggil langsung kalompo'. Kalompo' bhuju' katèmpa. Hadir ka empèyan, bhuju' katèmpa maso' sowarghâ, empèyan èghibâ bhuju' katèmpa maso' kabbhi, hadirin. Padahal sè entar ka acara mangkèn kèng ana'na mènta pentol noro' dâna. Tapè kor la ghellem along-polong bân sè salamet, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Ta' osa orèng, pao bhâi mon èjhuwâl ghân sèttongan sè cèlo' bi' orèng ta' èkala' èpèlè. Kèng mon borongan napa-napa polè karo sè cèlo', makè sè lotto' noro' bân la'-ola' engka sorbhâjâ, Ka'. Èghibâ satrèk lo' ètemmo. Dhâddhi kaulâ bân ajunan sè pentèng along-polong, sè pentèng areng-bhâreng, insyaallah budiyân nèka bhâkal ghâmpang, lebbi ghâmpang lan-jhâlânna salamet. Along-polong, lebbi-lebbi è tempat mangkèn nèka bâdâ orèng soleh. Èngghi ka'dinto sè ampon sèdhâ, terutama bhuju' katèmpa, mandhâr èbhâkta'a budiyân. Amin, Allahumma. Kèng dhân kaulâ toman mangghi penjelasan yang pernah dinyatakan oleh Asy-Syaikh Nurhan Nasir. Asy-Syaikh Nurhan Nasir nèka adhâbu, hadirin. Budiyân nèka bâdâ lèma' orèng nèka ta' bisa èberri' syafaat sè lèma' nèka. Nanti di hari kiamat ada lima kelompok, ada lima golongan. Lima kelompok, lima golongan nèka budiyân ta' bisa èsyafaati nèka. Kanjeng Nabi ta' bisa ngèbâ, bhuju' katèmpa ta' bisa ngèbâ ka sè lèma' nèka. Mandhâr ta' teppa'a sè hadir nèka sè lèma'. Amin. Apa kaulâ bân ajunan mon pas tadâ' sè ngèbâ dâ' remma budiyân? Mon pas tadâ' sè ngèbâ kaulâ bân ajunan kobâtèr, mon pas adâ' sè aberri' syafaat kobâtèr. Karna kaulâ bân ajunan nèka dhusa ta' bu-ambu bân arè. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi nèka maksum, Nabi Muhammad nèka lo' toman lako dhusa. Kèng Kanjeng Nabi nèka è dhâlem saarè samalem maos istighfar ta' korang dhâri 100. Bâdâ sè adhâbu 70, bâdâ sè adhâbu 100. Nabi Muhammad nèka saarè samalem maos istighfar ta' korang dhâri 100. Kanjeng Nabi nèka maksum, lo' andi' dhusa sakalè. Istighfar ta' korang dhâri 100. Persis. Orèng sèma nèka, dhusana lo' korang dhâri 100. Lo' maca istighfar sakalè. La kaulâ bân ajunan mon pas tadâ' sè ngèbâ budiyân, mon pas tadâ' sè ngattengè, hadirin. Mangkana rajâ arepan, Nabi Muhammad bhâkal ngattengè, Nabi Muhammad bhâkal ngèbâ. Mon bânnè Nabi Muhammad mandhâr bhuju' katèmpa nèka sè ngèbâ'â kaulâ bân ajunan. Kèng, èmodhi. Ada lima kelompok, ada lima orang, bâdâ lèma' golongan. Lèma' golongan ka'dinto budiyân ta' kèra ètolongè, lo' kèra mèlo syafaat. Ini yang mencatat Asy-Syaikh Nurhan Nasir. Beliau ka'dinto nukil long-mapolong dhâri dhâbuna Allah dhâlem Al-Qur'an. Terros, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ternyata lèma' orèng ka'dinto budiyân ta' kèra bisa ètolongè, ta' kèra bisa èberri' syafaat. Sè partama, kalompo' pasèra sè partama orèng nèka sè ta' kèra èsyafaatè, sè ta' kèra salamet? Nomer sèttong, orèng nèka sè ta' kèra mèlo syafaat budiyân, baik Kanjeng Nabi, otabâ bhuju', otabâ Al-Qur'an, otabâ Ramadan, otabâ malaèkat, ta' kèra bisa nolongè, ta' kèra bisa aberri' syafaat. Nomer sèttong kalakowan napa? Asyirku billah. Orèng sè syirik dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka budiyân ta' kèra mèlo partolongan syafaat neng arè kèyamat, mandhâr lo' teppa'a dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin. Napa sè ènyamaè syirik? Syirik ka'dinto amaduwâghi Allah. Allah èduwâ'âghi nèka syirik nyamana. Nyembhâ ka Allah, nyembhâ dâ' ka salaènna Ghustè Allah nèka syirik. Parcajâ dâ' ka Allah, parcajâ dâ' ka salaènna Allah, nèka syirik nyamana. Dhâddhi sè èkoca' syirik nèka orèng nyembhâ ka Allah, tapè jhughân nyembhâ dâ' ka salaènna Allah. Parcajâ dâ' ka Allah, jhughân parcajâ dâ' ka salaènna Allah. Hadirin, è Bhângkalan, haul bhuju' kadhi mangkèn nèka bâdâ sè adhâbuwâghi syirik. Karna ghulâ bân ajunan ca'èpon mènta ka bhuju'. Dhâddhi mènta ka bhuju' nèka syirik, ghulâ bân ajunan abhâjâng nyembhâ ka Allah, jhughân mènta ka bhuju' mangkèn nèka. Berarti syirik. È Bhângkalan, haul bhuju' nèka èsyirikaghi. Dan ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman è Bhângkalan mon apidato. Bi' ghulâ èpadâpa' bahwa orèng sè apendapat bahwa haul bhuju' nèka èkabâlâ mènta ka bhuju', berarti kèng lo' toman entar ka acara haul bhuju'. Ghulâ bân sampèyan sè hadir bhâghellâ' bâdâ sè mènta ka bhuju', katèmpa ènggi? Kan bhunten, kan? Empèyan makè pas nyalasèya ka attas makbarona, ka kobhurna empèyan pas ngangka' asta. Empèyan nèka pagghun mènta ka Allah, kan Allahumma pagghun sè èbâca. Mon sè èmaos bi' sampèyan Allahumma, napa-napa polè empèyan bâdâ è attassa kobhurânna. Makè nyono'a ka dâlem kobhurân pagghun ta' syirik. Kecuali sampèyan pas nèka è attas kobhurân. "Bhuju', ajhuwâlân ta' lem paju, Ju'. Abhâkalan tello kalè buru ngetthok. Mènta'a tolong rapa, Bhuju', papajuwâghi." Lha, nèka syirik, berarti ghulâ bân ajunan mènta ka Allah, jhughân mènta dâ' ka salaènna Ghustè. Salama kaulâ bân ajunan ka'dinto mènta ka Allah, hadirin, maka makè la bâdâ è kobhurân, è lowar kobhurân, bâdâ è makam, bâdâ è langghâr, bâdâ è masjid. Salama kaulâ bân ajunan pagghun ka Allah tojjhuwânna, maka ghulâ bân sampèyan nèka ta' syirik. Jelas, ènggi? Bâdâ polè ngangghuy sabbu' biru, syirik, parcajâ ka jimat. Bâdâ sè adhâbu polè ngangghuy akèk sello' ro, bâto, syirik, parcajâ ka bâto. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Ghulâ bân sampèyan bânnè parcajâ ka bâto, parcajâ pagghun ka Allah. Padâ bân ghulâ bân sampèyan ngènom, ghulâ bân sampèyan bânnè andi' kayakinan aèng bisa mabârâs arjhâng. Sè mabârâs arjhâng nèka pagghun Allah. Aèng nèka coma sebagai sebab. Makè ngangghuy bâto, bânnè bâto sè aberri' manfaat. Orèng pas ngoca' akèk jamat èkaghâmpang rejhekkè. Bânnè bâto sè maghâmpang, tapè Allah. Ghulâ bân ajunan pagghun ka Allah. Bâto nèka ta' bisa aberri' manfaat, ta' bisa aberri' modorot. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, angghuy sè andi' akèk ta' napa. Sè pentèng jhâ' parcajâ ka bâto, parcajâ ka Allah. Napa-napa polè nè'-kènè' padâ bân nèka, makè padâ bân tellorra bânnya', angghuy ta' napa. Mon bâdâ rèng atanya, "Akèk apa, jâ, Ka'?" Arè nyamana pecca dâi, cong, kowa. Syirik, jâ, Ka', kaadâ'ân dâina, cong, kowa. Oddhiyâghi, mon ta' pecca ongghu dâina sè ngoca' nèko. Dhâddhi, asyirku billah, syirik dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto adhâddhiyâghi pegghâ' syafaat. Ghustè Kanjeng Nabi, orèng-orèng soleh kadhi bhuju' katèmpa, Al-Qur'an, bulân Ramadan, bân para malaèkat budiyân ta' bisa aberri' syafaat dâ' ka orèng-orèng sè syirik, sè aduwâ'âghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpasalametta. Lah, sakèng dâri tè-ngatèna, hadirin, akhèr è dâlem syariat, ghulâ bân ajunan nèka èpakon majâu parkara-parkara sè bisa masemma'aghi dâ' ka syirik. Salah satu conto, Kanjeng Nabi nèka alarang kaulâ bân ajunan nèka ngobu patung. Surun lahu dhillun nèka, "Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala surun." Malaèkat ta' maso' dâ' ka sèttong roma, sè roma ka'dinto bâdâ patè'èng. Roma nèka bâdâ ghâmbhârrâ. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka ajellassaghi, bânnè semua gambar. Malaèkat sè ta' maso' ka dâlem roma nèka bânnè ghâmbhâr sè biyasa. Tapè surun lahu dhillun, suwarun lahu dhillun, ghâmbhâr sè metto jâng-bâjângan, otabâ bhâsa ghâmpangnga patung. Mon ghâmbhâr biyasa nèka ta' napa. Ghâmbhârrâ rèng seppo sabâ' è dingding, ta' napa. Ghâmbhârrâ ulama sabâ' è tembok, yâ torè. Ghâmbhârrâ habib sabâ' è roma, ta' napa. Sè ta' kèngèng nèka nyabâ' patung. Napa patung nèka? Bhârâng sè neppa makhluk odi' nèka nyamana patung. Patung nèka lo' kodhu orèng, Ka'. Lo' kodhu orèng. Empèyan andi' boneka rèng-bhirèng? Patung. Sampèyan andi' bonekana Upin Ipin? Patung. Sampèyan andi' bonekana per-kaperan? Patung, hadirin. Sampèyan andi' bonekana mano'? Nèka patung. Sapora, jhâ' nèka pangajiân parlo èpadâpa' ta' ènggi, Ka'? Biyasana kan bâdâ ro' compo' nèka kolam renang, pas bâdâ ko'-dâlko'na kassa. Kassa tamaso' patung, sapora, sapora, jhâ' nèka pangajiân. Ghulâ parlo madâpa'. Ghulâ parlo madâpa'. Biyasana è attas ghentèng, pas bâdâ garuda. Biyasana è attas ghentèng mano', è cèk-kocèkna roma nèka ghentèng ghulâ ampo mangghi. Nèka tamaso' patung, hadirin. Lha nèka è dâlem syariat Islam nèka ta' èollèyaghi. Patung nèka ta' ollè. Karna patung nèka èsembhâ bi' orèng. Dhâddhi ghulâ bân ajunan nèka ampon masemma' dâ' kalakowan syirik ketika è compo' nèka bâdâ patungnga. Mangkana patung nèka mon terro ta' haram, wajib parosak. Sampèyan andi' bonekana rèng-bhirèng. Biyasana èkellonè mon tèdung, terro ta' haram dâ' remma. Buwâng cèthagghâ. Ènggi, karna mon èbuwâng cèthagghâ, jhâ' sakènga nèka makhluk odi', kan ta' odi' mon èbuwâng cèthagghâ. Dhâddhi empèyan pas andi' tung-patungan Upin Ipin, ketthok cèthagghâ. Lha, mon karo karè lè'èrra ka bâbâ, enten lo' haram. Lha, budiyân neng arè kiyamat, patung nèka èpakon paodi' ka sè andi'. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè bâdâ patung è compo' nèka ghân mangkèn, patung nèka kodhu parosak, hadirin. Ta' ollè. Patung nèka lo' kodhu boneka, lo' kodhu èccoran. Cèlèngan jhâ-majhâman biyasana. Kan bâdâ cèlèngan jhâ-majhâman kassa lho. Cèlèngan ko'-dâlko'an, cèlènganna pèssèna kana', kassa maso' patung. Cuman, è dâlem Islam, patung ka'dinto manabi sè negghu' nèka na'-kana' binè' kènè' nèka hokomma ta' haram. Dhâddhi sampèyan makè andi' boneka rèng-bhirèng, kèng mon è romana sampèyan bâdâ na'-kana' binè' kènè' ghi' lo' bâlik, patung nèka bisa ta' haram, sè pentèng boneka nèka ding na'-kana' binè' sè kènè' nèka. Kor binè', kèng mon lakè' pagghun haram makè nè'-kènè'. Mon pas kapan lakè' nè'-kènè' ta' haram, ghulâ ta' haram negghu' patung jhâ' ghulâ lakè' nè'-kènè'. Wahahaha. Dhâddhi boneka nèka, bâgiyân boneka nèka ta' ollè, hadirin. Boneka nèka ta' kèngèng. Tung-patungan nèka ta' ollè. Rajâ otabâ kènè' nèka ta' ollè. Mangkana, ghân mangkèn, mon bâdâ empèyan nèngalè tung-patungan nèka mon terro ta' haram, parosak, buwâng cèthagghâ, otabâ panyèmpang sakalè. Mon roma bâdâ duwâ' nèka malaèkat ta' maso'. Bâdâ patè' bân bâdâ patung nè, malaèkat nèka ta' maso'. Tapè sè lo' maso' malaèkat rohmah. Mon malaèkat maot, makè empèyan nyono'a ghâlem patungnga, yâ èntarè bi' malaèkat maot nèka. Mon malaèkat maot nèka adâ' posa-posa, hadirin, adâ' saporana. Nèka tamaso' malaèkat antireng sabhârâng nèka, mon malaèkat maot nèka. Ta' bisa, ta' nèng posa-posi. Dhâddhi sè koca', "Innal malaikata la tadkhulu baitan," malaèkat nèka ta' maso' dâ' ka sèttong roma sè bâdâ ghâmbhâr bân bâdâ patè', malaèkat sè lo' matè, sè lo' maso' nèka malaèkat rohmah. Kèng mon malaèkat maot adâ' ta' maso', hadirin. Maso'a ka kemma bhâi malaèkat maot nèka bisa. Kèng mandhâr ghulâ bân ajunan bi' Allah ghi' èpalanjhângnga omor, mandhâr ghi' lo' èentarana malaèkat maot, ènggi. Amin, Allahumma. Ènggi along-polong nga' nèka nè èkalanjhâng omor, ca'èpon ulama. Along-polong nèka tamaso' silaturrahim. Karna ghulâ bân sampèyan kan pas tapangghi bân la-bhâlâ mangkèn sè lo' toman atemmo, pas apolong, nga' mangkèn nèka lho. Nèka tamaso' silaturrahim. Orèng silaturrahim ala-bhâlâ nga' mangkèn nèka along-polong apak-rampak areng-bhâreng, nèka èkalanjhâng omor, èkaghâmpang rejhekkè. Alhamdulillah, kan sampèyan sè hadir nèka kan pas èberri' berkat tong idhângan nèka. Ma' bisa èberri' berkat, iyâ polana long-polong. Mon kadhibi' ta' kèra èberri', lo' parcajâ entar polè ghu' malem, mon bâdâ ri'-berri' ghi. Mangkèn kèng polana long-polong bi' panitia èkarèpot nèka, ghâjâ' nèka. Lampuna. Ghulâ tèghâ bingong, mon pas èsoro mètong nèka, ghulâ samalem nèka kaloppaè. Sè nomer duwâ', nomer sèttong, asyirku billah. Orèng sè syirik dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bingkèngan ta' kèra èparèngè syafaat. Bhuju' ta' kèra bisa ngèbâ, Ghustè Kanjeng Nabi ta' kèra bisa ngèbâ ka orèng sè andi' kalakowan syirik. Sè nomer duwâ', kalakowan ponapa sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' èsyafaati neng arè kèyamat, adâ' sè bisa aberri' partolongan. Sè nomer duwâ', "Man istakhaffa bis shalah," orèng sè ènthèng dâ' ka bhâjâng lèma bâkto. Ènthèng. Mon ta' abhâjâng, ghulâ ta' abahasa. Ènthèng. Sè èkoca' ènthèng nèka, hadirin, Mangkèna bhâjâng ta' nyapo'. Marghâna napa? Alandhu'. Otabâ ngono bhâko. Lagghu' ta' nyapo' polè. Èkaènthèng nyamana. Dhâddhi bâri' la marè terjadi, mangkèn bisa terjadi polè padâ bân bâri' nèka lho, nèka ènthèng nyamana. Abhâjâng dhuhur du raka'at bâdâ è dhuhur, du raka'at bâdâ è asar. Abhâjâng dhuhur pan ollè du raka'at pas adzan asarra. Nèka ghulâ bân ajunan èkoca' ènthèng nyamana. Dhâddhi sè èkoca' ènthèng nèka bânnè ta' abhâjâng. Ènthèng nèka abhâjâng, tapè bhâjângnga sampè' kalowar dâri bâktona. Nèka ènthèng. Mangkana dhâbuna Kè Syair, "Amaksiat jhâ' sampè' mato, torè jâgâ bhâjâng lèma bâkto. Kadhâng kapan nèmor osom lako, bânnya' bhâjângnga èporobhâ." Bâko kè. Sabâ' ghâllu mon bâjâna adzan, sabâ' ghâllu hadirin. Sabâ' ghâllu bâli'i dhâggi' marèna abhâjâng. Ma'lè kaulâ bân ajunan bingkèngan nèka èpasalamet. Mè' pola kaulâ bân ajunan calaka bingkèngan bâdâ sè èsafa'atin. Kèng mon bhâjâng nèka èènthèngè, kèng mon bhâjâng nèka ta' èghâtèyaghi, maka kaulâ bân ajunan èkawaris tadâ' sè bisa nolongè budiyân neng arè kèyamat, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', kalakowan ponapa sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' èsafa'ati bingkèngan bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Ta' èsafa'ati kaulâ bân ajunan sareng para bhuju', sareng para ulama, sareng para ghuru. Sè nomer tello', al-ihdats fid din. Aghâbây parkara anyar è dhâlem urusan aghâma. Aghâbây parkara anyar, atau bahasa populernya bid'ah. Orèng sè ngalako kalakowan bid'ah, maka bid'ah, dalam tanda kutip, bid'ah nèka menurut Al-Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka èbâgi dhâddhi duwâ'. Dhâddhi bid'ah nèka bâdâ duwâ', bânnè kapan bid'ah nèka pas maso' naraka. Mator, Kè. Ta' langkong ghuli attas, Kè. Nyo'on èdhi. Napa sè ènyamaè bid'ah nèka? Kalakowan sè ta' èkalako è zamanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka bid'ah. Coman bid'ah nèka ca'èpon Al-Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim, bâdâ bid'ah nèka bid'ah hasanah, bâdâ bid'ah nèka bid'ah dhalalah otabâ bid'ah sayyi'ah. Bhârâng sè tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi nèka bânnè pas kor maso' naraka. Karna mangkèn nèka bâdâ sadhâjâ sè tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi naraka. Karna bâdâ sèttong hadis, "Iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Bahasana kan ngangghuy kulla, kulla nèka sakabbhiyânna ta' èkalako Kanjeng Nabi nè maso' naraka. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto ama'naè kulla nèka bânnè kabbhi, tapè ba'dha. Dhâddhi, kulla nèka tidak semuanya mempunyai makna semua. Kulla nèka bânnè ama'na kabbhi. Bâdâ kulla nèka ama'na sabâgiyân. È Qur'an bânnya' contona nèka. "Wa utiyat kullu syai'." Ketika Allah acarèta bahwa Ratu Bilqis èparèngè kabbhi, kullu syai'. "Wa utiyat kulla syai'." Èparèngè Ratu Bilqis nèka kulla syai', sakabbhiyânna èbâghi kabbhi ka Ratu Bilqis. Nèka bânnè ama'na kabbhi, tapè sabâgiyân, karna buktèna karaja'anna Nabi Sulaiman nèka ta' èbâghi ka Ratu Bilqis, berarti bânnè kulla ama'na kabbhi, bânnè kulla ama'na kabbhi, tapè sabâgiyân. Polè neng Qur'an bâdâ bâcaan, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Kullu syai'in halik, setiap tong-sèttong halik, rosak. Nèka kullu nèka bânnè ama'na kabbhi, karna Allah ta' maso' neng kullu nèka. Dhâddhi, ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, meskipun hadisnya kulla bid'atin dhalalah, sakabbhiyânna sè lo' èkalako Kanjeng Nabi nèka bid'ah, kulla neng ka'dinto nèka bânnè ama'na kabbhi, tapè kulla nèka bisa ama'na sabâgiyân. Jelas, ènggi? Dhâddhi, bânnè pantè èkalako Kanjeng Nabi. Karna konsekuensinya, mon pas kulla nèka ama'na kabbhi, ya pokok ong pala sè lo' èkalako bi' Kanjeng Nabi naraka. Mangkèn sanèka. Qur'an nèka sè èbukuwaghi, hadirin, bânnè è zamanna Kanjeng Nabi. Qur'an nèka sè èbukuwaghi è zamanna Sayyidina Abu Bakar. Terjadi Perang Yamamah, 70 sahabat sè apal Qur'an wafat, Sayyidina Umar usul ka Sayyidina Abu Bakar, ma'lè Qur'an nèka èbukuwaghi. Qur'an nèka èbukuwaghi pada zaman Sayyidina Abu Bakar. È zamanna Kanjeng Nabi, Qur'an nèka ta' èbukuwaghi, coma ètolès. Dhâddhi tolèsanna bâdâ è romana sahabat sèttonga bâdâ asa-pèsa. Baru èbukuwaghi zaman Sayyidina Abu Bakar. Pembukuan Al-Qur'an itu bid'ah. Ta' èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Terros, Al-Qur'an èparèngè harokat. Nèka tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi. È zamanna Kanjeng Nabi harokat nèka ta' èpangghi. Tidak ada harokat. Cuman, saamponna Nabi Muhammad wafat, saamponna ulama ka'dinto apal Qur'an bânnya' sèdhâ, bânnya' percampuran bahasa Arab dengan bahasa luar Arab, sehingga bânnya' orèng-orèng ka'dinto sala è dâlem pelafalan. Salah satunya yang dikhawatirkan ketika ada ayat Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Nèka kalèro harokat. "Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama'ah." Nèka artèna bânnè ulama sè tako' ka Allah, tapè Allah tako' ka ulama, gara-gara sala harokat. Karena bahasa Arab nèka sala harokat, nèka sala makna, ta' osa bahasa Arab. Makè bahasa Sèma rè padâ, mon kalèro harokat, kalèro. Conto, mata. Tèngal mata nèka. Matè. Dâ' nyabâna. Kan padâ coma kalèro harokat ta bân tè nèka. Èngghi napa èngghi? Sampè' orèng Jhâbâ nèka ajhâr bahasa Madhurâ nèka cè' malarat. Polana bahasa Madhurâ nèka harokatta laèn, nèka ma'nana laèn. Bârâ', berrâ', bârâ', bârâ', berri', bâri', bâri', buri'. Nèka kan kècèk dhiddhi' nèka. Bârâ', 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 berrâ'. Nèka kècèk dhiddhi' karo. Padâ makè. Dhâddhi bânnè karo bahasa Arab, makè bahasa Madhurâ pon obâ dhiddhi'. Akhèrra takut ada percampuran bahasa sehingga Quran itu tidak asli nanti. Akhèrra Abul Aswad Ad-Du'ali kalabân usulan Sayyidina Ali ka'dinto pas merancang ilmu namanya ilmu nahwu. Akhèr Quran nèka diberi harokat. Sejarah mencatat yang memberi harokat itu namanya Abul Aswad Ad-Du'ali. Harokat pada Al-Quran nèka bid'ah jhughân, hadirin. Waktu itu masih belum ada titik. Quran nèka adâ' titi'in. Siapa yang memberi nakto titik? Mon ebba èttong è bâbâ, etta duwâ' è attas, ejjim sèttong è bâbâ, ekho sèttong è attas, eghin sèttong è attas, iyâ duwâ' è bâbâ, non sèttong è attas, tapè malèngkong. Nakto titik itu yang memberikan nakto itu adalah Asy-Syaikh Al Hasan Basri. Waktu itu Quran masih belum ada juz, juz 1, juz 2, juz 2 sayaqulu, juz 3 tilka. Itu belum ada. Juz itu ada pada masa kerajaan Al-Hajjaj. Jadi mungkin abahasa bid'ah. Quran itu pembukuannya bid'ah. Harokat Quran itu bid'ah. Titik Al-Quran itu tidak ada pada zaman Nabi Muhammad. Ponapa maso' naraka? Bu, sowarghâ kabbhi. Mangkana ca'èpon Al-Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim, "Al-bid'atu bid'atani." Dhâddhi bânnè kapan tadâ' zamanna Kanjeng Nabi nèka langsung naraka. Karena mon pas tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi nèka langsung naraka, hadirin, bahaya. Bagaimana menghukumi Sayyidina Abu Bakar yang membukukan Al-Quran? Pas dâ' remma Sayyidina Umar sè mapolong para sahabat apolong tarawih, èpapolong sèttong tempat aberjamaah? Bagaimana dengan Sayyidina Utsman sè nambâi adzan? Jum'atan nèka lambâ' adzanna sèttong zamanna Kanjeng Nabi. Pada masa Sayyidina Utsman ètambâi pas dhâddhi duwâ'. Kadhi napa nèka? Pada zaman Sayyidina Ali ada harokat Al-Quran. Nèka juga tidak ada di zaman Nabi Muhammad. Dhâddhi, bânnè kapan ta' èkalako Kanjeng Nabi nèka langsung naraka. Ta' sadhâjâ sè ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi nèka langsung naraka. Jelas, jelas, ghi? Karena mangkèn nèka pokok mon lo' èkalako Kanjeng Nabi, naraka. È Bhângkalan sè sanèka, Ka'. Naraka kabbhi. Hol nga' bhuju' mangkèn nèka. Hol bhuju' nèka. Naraka. Adâ' è zamanna Kanjeng Nabi. Bi' ghulâ èkabâlâ, torè napa jhâ' ka naraka kabbhi orèng, jhâ' sèngan sowarghâ lega. Pan ta' padâ naraka, naraka, bâ, mon pas sanèka hadirin adâ' orèng sakalè sowarghâ budiyân. Mon pas naraka kabbhi, karo kèng karè orèng ngèttong nèka bi' ghulâ èkabâlâ. Makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ganggu. Napa èkalako? Mon pas orèng èro ka naraka kabbhi, pas maso' sowarghâ sè ngoca' nèka. Makè ka sowarghâ mon kadhibi', apa èkalako? Ghulâ bânnè tahkir, bânnè ngènthèngngaghi sowarghâ, Nabi Adam nèka lambâ' maso' sowarghâ kadhibi'. Kèng makè bâdâ è dâlem sowarghâ Nabi Adam polana kadhibi' ganggu. Akhèrra Nabi Adam pas mènta ganggu. Othèk tolang rosong sè kacèr bi' Allah pas èpadhâddhi Ibu Hawa. Mangkana rèng binè' nèka tolang rosong rèng lakè'. Mangkana rèng binè' mangkèn tor kadhâng pas ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri. Karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Mangkana rèng lakè' nèka bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Ghamsul Basair. Neng Ghamsul Basair nèka ghâbâlâ rèng lakè' nèka tolang rosong sè kacèr èlang, tung, èlang. Polana Nabbhi Adam èpothèk tolang rosong èghâbây Ibu Hawa, mangkèn dhing rèng lakè' nèka tolang rosong sè kacèr èlang, tung. Èghâbây rajina sampèyan. Sambi raghâ tako' tello' sè èlang. Pong ghi' sehat kabâlâ dhâggi', lè' andi' èlang duwâ' lè' kowa. Mon ta' èngalla'aghi rajâng, èghenna' è lèma' sè èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bid'ah orèng sè abâi-ghâbây è dhâlem urusan aghâma. Conto, Indonesia nèka bâdâ sè bâi-ghâbây dhâlem urusan aghâma nèka. Dulu, di Malang ada ajaran. Lambâ', lo' akandhâ' sè mangkèn, mon sè mangkèn tako' èokom ghulâ mon abahas. Dulu ada seorang petinju namanya Roy. Nèka aghâbây ajaran solat pakai bahasa masing-masing. Anapa Roy nèka mè' mengusulkan solat pakai bahasa masing-masing? Karena bhâjâng nèka kodhu khoso'. Sementara carana bhâjâng khoso', ca'èpon Imam Ghazali, kodhu ngartè ka ma'nana. Dhâddhi, mon sampèyan ngangghuy, "Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira," nèka ta' onèng ma'nana, ta' kèra khoso'. Akhèrra bi' Roy nèka mon abhâjâng èpakon ngangghuy bhâsana bâng-sèbâng. Sè Jhâbâ ngangghuy ca' Jhâbâ, sè Arab ngangghuy ca' Arab, sè Inggris ngangghuy ca' Inggris, sè Madhurâ ngangghuy ca' Madhurâ. Yâ, mon abhâjâng SMA padâ kabbhi, kèng mon pas abhâjâng Istiqlal Jakarta kan bâdâ-bâdâ. Samasjid ghâridhu ta' padâ, coma malaèkat bingung sè nolèsa. Sè rèng Arab, "Allahu Akbar." Yâ, dhing rèng Inggris, "Allah is the big." Kacèra polè rèng Banjarmasin, "Allah ganal." Soro bhâjâng ngocol, "Allah gudhi." Sè ma' ngocol è budi, "Allah rajâ kana'è ko'." Atembhungan samasjid. Itu namanya bid'ah. Ibadah sè èbâi-ghâbâi, sè ibadah nèka bertentangan kalabân ajhârânna Ghustè Kanjeng Nabi. Makoca' bertentangan, jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Asolatta sampèyan padâ bân ghulâ asolat. Bi' Kanjeng Nabi èpakon solat èropa padâ bân solatta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi solat pakè bahasa Arab. Nèka pangangghuy bahasa Madhurâ, berarti nèka nabrak ka syariat. Lha nèka bid'ah nyamana. Bid'ah nèka kalakowan ibadah. Ibadah nèka sè nentang nabrak dâ' ka syariatta Ghustè Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi èpakon tèndhâ Kanjeng Nabi, pas nèka nyèmpang dâri sè èpakon Kanjeng Nabi, nèka nyamana bid'ah. Nèka sè èancam kalabân naraka. Mon tar ka hol bhuju' mangkèn nèka, pas adhâbu, "Tapè kan tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi, hol bhuju' orèng sanèka kan tadâ'. Pas mapolong orèng bânnya', pas bâdâ lampuna, bâdâ terop, pas bâdâ pangajiânna kan tadâ' zamanna Kanjeng Nabi." Èngghi tadâ'. Tapè kan sè èkalako ghulâ bân sampèyan nèka adâ' sè nabrak dâ' ka syariat nèka. Sampèyan mon nyarè hadis haul Kanjeng Nabi mapolong sahabat èsebbhâ' ka kobhurân, pas bâdâ sound system, pas bâdâ LCD-na, proyektorra, pas bâdâ pangajiânna, tadâ'. Tapè sè èkalako ghulâ bân sampèyan nèka kan lo' nabrak ka syariat, hadirin. Laèn bân bhâjâng ghi' bhuru, ghi' bhuru bhâjâng nèka nabrak. Bi' Kanjeng Nabi èpakon nèndhâ bhâjângnga Kanjeng Nabi nèka aghâbây bhâjâng dhibi'. Ghulâ bân sampèyan, enten ta' nabrak bân syariat mangkèn nèka, meskipun tradisina along-polong nèka lo' èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Torè, mangkèn ghulâ bân sampèyan hadir bhâghellâ', napa sè èbâca? Qur'an kan, ghi? Ponapa maca Qur'an nèka nabrak dâ' lakona Kanjeng Nabi? Enten Kanjeng Nabi maos Qur'an. Entar ka kobhurân, bâdâ kobhurân è kassa Bundajâ, kassa bâdâ kobhurân, è kan kobhurân Bundajâ nèka. Ghulâ bân sampèyan entar ka kobhurân. Ponapa entar ka kobhurân nèka nabrak dâ' ka syariat? Enten, Kanjeng Nabi entar dâ' ka syuhada Uhud. Setiap setahun sekalian ziarah dâ' ka kobhurân. Bân Kanjeng Nabi nèka makon, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha." Lambâ' èlarang entar ka kobhurân. Polana imanna orèng ghi' lemma. "Ala fazuruha." Satèya entar ka kobhurân. Entar, entar. "Fa innaha tudzakkirukumul maut." Karna entar ka kobhurân nèka bisa maènga' ghulâ bân sampèyan dâ' ka sèdhâ. Entar ka kobhurân mangkèn nèka ta' bertentangan kalabân syariat. Sampèyan ècèrè-cèrè berkat nèka, nèka sodako, Kanjeng Nabi sè makon sodako nèka. "Dawu mardhakum bis sadaqah." Bânnya' hadis. "Ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Pangajiân. È zamanna Kanjeng Nabi bâdâ pangajiân nèka. Kanjeng Nabi nèka molang, Kanjeng Nabi nèka apidato. Yâ, coma mon ghulâ ta' bisa èpadhâ'aghi bân pidatona Kanjeng Nabi, mon ghulâ pidato kan kèna lagu biyasana. Jhâu ta' bisa. Saghus-bhâghussa penceramah ta' kèra bisa padâ bân mau'idhana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ, coma kan secara makna, khotbah pidato nèka bâdâ sanèka la zamanna Kanjeng Nabi. Meskipun pidatona ta' padâ, Ka'. Mon mangkèn jhâ' rèpot pidato nèka. Pidato nèka mangkèn pas harus lorosan sanèka molè orèng lo' kèra tat. Pas pidato, "Naraka jahannam." Molè ghâneddhung, mè' molè, Ka'. Mbo' apa, cong, anyar dâpa' la èobbhâr engko' èko. Coba sè pidato pas ngocol, "Tarèsna bulâ dâ' dhika padâna merghem tanang." Ngasèk èko. Dhâddhi mon mangkèn nèka yâ kèng la ceramah, jhâ' rèpot mangkèn nèka. Ros-lorosan dâ' èro. Oh, ngantok kana'è. Coba pidato pas aghâjâ' mangkèn, pan molè ghu ta' komentar. Mè' ta' ngonjhâng sokkor bhâi. Wah, teppa' ka ghulâ pas ngocol lagu. Nyambit polè. Adhu, mè' ta' ngonjhâng Irwan bâ' mon ngajhiyâ. Lopot kabbhi. Dhâddhi sè èkalako mangkèn nèka hadirin ta' bertentangan. Maksodda, kulhu sè èbâca ghellâ', istighfar sè èbâca ghellâ', pangajiyân, sholawat, sadhâjâ ka'dinto tidak bertentangan dengan syariat ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tar ka kobhurân nèka enten èpakon bi' Kanjeng Nabi. Nga' mangkèn nèka. Ma'lè enga' ka sè sèdhâ'â sè hadir nèka. Karna ghulâ bân sampèyan mon ta' sambi nèngalè bi' napso nèka ètèng-bhântèngngaghi, Ka', ghulâ bân sampèyan. Ètèng-bhântèngngaghi manossa nèka. Manossa nèka napso nèka ta' rè-marè, pangaterro, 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 pangaterro. Ta' rè-marè. Dhâddhi mon ta' sambi nèngalè ka kobhurân nèka ghulâ bân sampèyan jhâu, hadirin. Jhân jhâu. Pèkkèran jhân dhunnya tok ta' rè-marè. Èngghi napa èngghi? Makana so' sambi entar ka kobhurân, du'aaghi, entar ka kobhurân nèka sampèyan ngolok salam. "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin." Wa yaruddu, bân ajâwâb ka salam empèyan. Kèng empèyan ta' mèreng, ajâwâb kabbhi, empèyan ngolok salam ka sèdhâ. Sè sèdhâ ghi' sè ajâwâb, kèng empèyan ta' ngèdhing. Yâ ontong ta' ngèdhing, mon pas sampè' ngèdhing, cècèr mèkkè sandhâlla. Mon ta' karè Ta' toman mèkkèr matè. Lambâ' ghi' malarat karo kèng sèttong terro mellèya tana, "Ya Allah, jhâ' bisa mellè tana, kèng ghâbây dhi'-andhi'." Karo terro tana, karo. Alako-alako pas èpakowat mellè tana, nyengghu marè, lo' marè pas ngallè pèkkèran. "Ya Allah, jhâ' bisa amajâgâ roma makènè'-kènè' dinah kor ta' katoro' kèng ma' lèya laèn dhâri kalowarga èko." Alako polè, pas mampu majâgâ roma nè'-kènè' bâ'-jubâ'. Marè, lo' marè, Ka', bâdâ polè. "Ya Allah, jhâ' bisa angolè'è nyaman mon nyandher ma' lè ta' kotor tengnga." Mampu ngolè'è bisa èpasangè keramik. Marè. Lo' marè, ya Allah, jhâ' bisa masang ghulâng kèng cekcek lè ta' tamanco'. Marè masang ghulâng, nyangghu marè pèkkèran. Ngallè, jhâ' bisa masang tehel bân keramik kèng bisa abhâjângè tana lè ta' kotor, Pangèran. Masang keramik nyangghu marè, ta' marè, Ka'. Lo' marè. Ya Allah, jhâ' bisa masang paving è tanèyan mon ojhân lè ta' leddhup. Mampu masang paving, pas marè. Lo' marè ngallè, ya Allah, jhâ' bisa masang paghâr alas kèng olar lè ta' maso'. Mampu masang paghâr paving marè roma ghântheng orèngnga ngallè ghâdhâ jembong lè. Cè' pon rèng Jakarta lagi asik-asik mengejar dunia, meninggal dunia. Pa' bur-lèburrâ nabâng dhunnya, adhingghâl, ta' sempat mèkkèr matè, ghâlluwân sè matè, hadirin. Mangkana mon ta' sampè' èghibâ ka kobhurân nèka jhân jhâu ghulâ bân sampèyan. Ètèng-bhântèngngaghi bi' napso nèka. Aslina ghulâ bân sampèyan korang napa? Jhâ' ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka ta' rang-korang. Kèng manossa nèka panyakèdhâ lo' kop-cokop. Korang napa torè? Jhâ' ghulâ bân sampèyan lahir abhângkang lambâ'. Kan abhângkang, kan? Abhângkang, hadirin, sampèyan mangkèn bi' Allah èberri'i kocca, sampèyan andi' kaos, andi' kalambhi, andi' sarong. Ngèbâ napa sampèyan lambâ' ka ghâpora nèka? Jhâ' ta' bâng-èbâng, sampèyan. Jhâ' abhângkang lambâ' sampèyan. Mangkèn andi' sepeda motor, mangkèn bâdâ sè andi' roma, bahkan mangkèn bâdâ sè andi' talon, mangkèn bâdâ sè andi' sabâ, mangkèn andi' binè, mangkèn andi' ana'. Bilâ sè èsokkori sè marè èberri', jhâ' ta' toman èsokkori ghi'na. Terro polè, terro polè, terro polè, terro polè. Ta' rè-marè ghulâ bân sampèyan, bhender? Ma' bisa ghulâ bân sampèyan terro ta' rè-marè. Lo' lem teppa' ka matè pèkkèran nèka. Mangkana mon sambi ètèngalè ka kobhurân nèka ghulâ bân sampèyan nèka insyaallah ma' lè bisa bâdâ èrrimma lèka. Mon karo èkabâlâ jhâ' matè, mon ta' ngatèla' kathok-pathok ampo ta' dâpa' ka atè. Parlo conto manossa nèka. Padâ bân rèng juwâl obhât è pasar, obat penumbuh bulu. Sè ajuwâl buthak. Orèng ngoca', "Mè' èjuwâl, Lè', mè' ta' totta' ka cèthagghâ, ko'." Arapa? Adâ' contona. Kèng mon sè ajuwâl, pas, bes-drembes buluna, pas. Orèng ta' ghin, makè ta' ca'-ngoca', èbelli obhâddhâ bi' orèng. Mangkana ghulâ bân ajunan èro sambi entar ka kobhurân. Mon la ngatèla' kobhurân nèka ghulâ bân sampèyan, makè Kholil Yasin ta' acaramah, sampèyan enga' ka sè sèdhâ'â. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Cokop kalabân enga' patè nèka èghâbây pidato, ta' osa ngonjhâng penceramah, sampèyan. Kor la ghellem serrèng entar ka kobhurân nèka enga' ka sè matè bhâkal bhâghus manossa nèka. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' rang-korang, hadirin. Kèng manossa nèka andi' panyakèt ta' kop-cokop. Ma' bisa ta' kop-cokop? Ghulâ bân sampèyan kacana kalèro, sè nèngalè lopot. Mon lopot kacana, kalèro, Ka', ta' bisa, Ka'. Ghulâ bân sampèyan nèka bânnè kèng ta' soghi. Kèng polana sè ètèngalè sè lebbi soghi, sampèyan pas malarat rassana. Èngghi. Sampèyan nèka soghi kabbhi, korang napa sampèyan, torè? Korang napa? Kèng polana sampèyan sè andi' sepèda pas nèngalè ka sè andi' mobil, ya tapegghâ. Sè andi' mobil nèngalè ka sè andi' trek, ya serebbek. Kan sanèka aslina. Ghulâ bân sampèyan nèka, soghi nèka ternyata bânnè tergantung dhunnya ghulâ bân sampèyan, tergantung ka sèra sampèyan nèngalè. Napa ca'na pembanding soghi rèya, Ka'? Napa ca'na pembanding? Ghulâ sèttong bâkto toman apolong bân orèng seppo omor 60. Pas atanya ka ghulâ, "Dârâ, sampèyan omor bârâmpa?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Ghulâ nèka omor 35." "Ora Allah. Ora Allah. Ghi' ngodâ sampèyan, Dârâ." Bi' ghulâ jâwâb, "Èngghi, dân ghulâ ghi' ngodâ, mon apolong bân sè towa'an. Kèng mon apolong bân sè ngodâ'ân, ghulâ towa. Ghulâ mon apolong bân omor 60, ngodâ ghulâ. Kèng mon apolong bân sè omor 15 taon, ghulâ towa." Dhâddhi, ternyata towana ghulâ bân ngodâna nèka bânnè tergantung omor ghulâ, tergantung sèra sè èkapolong bi' ghulâ. Jelas? Ghulâ nèka mon apolong, mon afoto bân Pa' Jokowi, pandhâ' ghulâ. Kèng mon afoto bân Kè Ma'ruf Amin, enten seddheng ghulâ. Bânnè kan bânnè tergantung ghulâ berarti rènjhâng ta' rènjhâng. Tergantung lajânna ghulâ neng bân sèra. Èngghi kan? Mangkana ghulâ serrèng madâpa' ka bu-kembuk nèka, sampèyan mon karo terro potèya, Bu'. Sampèyan mon karo terro raddhin, ta' osa pas skincare, MS Glow dâgâghân 2 juta, ta' osa. Duwâ' kalako, sèttong daimul wudu, bhâtal audhu, bhâtal audhu. Nomer duwâ', nyarè kanca sè cellengngan. Iyâ, Bu'. Hahaha, ko'. Lah, empèyan makè coklat mon kancana celleng, tèra' empèyan, Bu'. Empèyan makè konèng mon kancana potè, èlang sampèyan. Ghi' ghulâ nèka bânnè kèng ta' ghântheng, kèng polana polong bân sè ghânthengan, yâ èlang ghulâ. Ghulâ mon kadhibi', bo, sampèyan. Pola tao Sahrul Khan. Majâdhi' ka saka'aghi. India lu, India lu, èko. Enjâ' bibi' ghi' mènta India. Onèng sampèyan bi' ka lagu India. Torè, torè. हम तुम जवां होंगे. Nah, wis jâ' tok la. Kita kor la èberri' makè co'-konco', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ternyata ghulâ nèka tergantung bhâreng, hadirin. Ngodâ towana ghulâna pacang sè èkapolong, pandhâ' rènjhângnga ghulâna pacang sè èkapolong, soghi sanèka jhughân, Ka'. Sampèyan nèka mon aromasa korang, sampèyan mon aromasa malarat, bânnè sampèyan sè korang paparèngnga dhâri Allah, kèng sampèyan nèngalè ka sè soghiyân sampèyan. Sampèyan nèngalè ka sè lebbi soghi. Empèyan mon entar ka orèng soghi, romana rajâ, è dâlem in-maènan tar-calathèr, rambing bânnya'. Empèyan, "Bâh, sanèka, ya Allah, in-maènan dinna' ta' èna-karèna. Jhâ' èbâghi engko' ngaratang ana' èpakobâbân bhungana." Empèyan pantar ka sè soghi, ghu ta' pas malarat, pas terro mènta'a empèyan, pas ngarep ri'-berri' sampèyan. Bhender. Coba entar ka sè malarat empèyan. Ghi' bhuru entar ka sè soghi. Coba kalagghun entar ka sè malarat. Rambingnga along-bulong ètambel sè èkakana tang-taotang, jhuko'-jhuko' gherrâng. Empèyan pas ngoca', "Ya Allah, kèra-pèkkèr abâ' ta' rang-korang samporna. Ghâllu è roma ghu ta' macem bânnya' kalambhi ta' kaangghuy, bi' ko' ghi' èbâghiyâ ma' lè senneng." Ghu ta' pas empèyan sè soghi, pas empèyan sè aberri'a kan mangkèn, kan? Ghellâ' entar ka sè soghi kan empèyan terro rep-ngarep, terro mènta'a. Jhâ' bisa èberri'in maènan terro. Kan sanèka. Dhâddhi ternyata soghi ta' soghina sampèyan nèka bânnè marghâ dhunnyana sampèyan. Sè partama, sampèyan apolong bân sèra. Mon apolong bân sè soghiyân, malarat sampèyan, Ka'. Kèng mon apolong bân sè malaratan, empèyan sè soghi. Makana bi' Kanjeng Nabi èpessen, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Mon nèngalè, jhâ' nèngalè ka sè soghiyân. Nèngalè ka sè malarat. Empèyan mon nèngalè ka sè malarat, pas ombâr sokkor. Aromasa abâ' ta' rang-korang. Kèng mon entar ka sè soghi, sampèyan nèka ta' lemmare. Nè'matta Allah korang malolo. Mon sè andi' sapèda, jhâ' nèngalè ka sè andi' mobil. Sè andi' mobil, jhâ' nèngalè ka sè andi' trek. Sè andi' trek, jhâ' nèngalè ka sè andi' kapal. Coba nèngalè ka sè bâbâ'ân, sè andi' kapal, alhamdulillah, andi' kapal. Bhâreng tatangghâ coma andi' mobil. Sè andi' mobil, alhamdulillah, andi' mobil, ajhâlân ta' kapanasan. È mabârâ' coma andi' sapèda motor. Ca'na sè andi' sapèda motor, alhamdulillah, andi' sapèda motor bisa ghibâ ka jhâuna. È malao' coma andi' sapèda èngkal. Sè andi' sapèda èngkal, alhamdulillah, makè sapèda èngkal ghi' andi' è matèmor adhârât. Ca'na sè adhârât, alhamdulillah, dinah makè adhârât. È madâjâ rèmpong. Ca'na sè rèmpong, alhamdulillah, dinah makè rèmpong korodi, alhamdulillah. Bisa adzikir, bisa abhâjâng, bisa ngajhi, è mabârâ' matè. Ca'na sè matè, alhamdulillah. Iyâ lo' matè mon alhamdulillah. Jadi ternyata manossa nèka soghi ta' soghina tergantung nèngalè ka kamma kaulâ bân ajunan. Mon nèngalè ka sè soghiyân, malarat kaulâ bân ajunan. Mangkana kaulâ bân ajunan torè nèngalè ka sè bâbâ'ân. "Li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Ma'lè ta' ngorangè nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Lè, mangkèn nèka kapan nèngalè ka sè sèdhâ nèka. Kaulâ bân ternyata napa sè ta' èberri' bi' Allah, torè. Pan nèngalè bâdâ orèng sèdhâ nè entar ka kobhurân, ghu ta' pas enga', "Ya Allah, ternyata abâ' matè, ya. Ya Allah, abâ' ta' rang-korang ghi' èberri'i odi', ghi' bisa asojud, ghi' bisa alako ibâdâ." Sè sèdhâ ka sajjhâ' sakènga bisa èpaodi' terro odi'â polè, Ka'. Sajjhâm 2 jhâm kèng terro asojudhâ. Kaulâ bân sampèyan sè ghi' odi' nèka terro kadhâng abhâjâng taghâbât malambat. Kan tabâlik nyamana nèka. Kaulâ bân sampèyan nèka nè'mat kabbhi, hadirin. Lebbi pas èberri'i nè'mat sehat. Nèka rezeki sè palèng rajâ sehat sampèyan nèka, lho. Kaulâ madâpa' èman ka'dimman. Sehat nèka lebbi larang ètèmbhâng dhunnya. Karna sehat nèka, hadirin, ta' parlo dhunnya. Kèng mon dhunnya parlo sehat. Sehat nèka ta' parlo dhunnya, orèng kor sehat. Makè ta' andi' pèssè nyaman neng-enneng nèka. Sehat sampèyan, dinah makè ko' gherrâng. Ko' gherrâng mon èdhâ'âr bi' orèng sè bârâs, nyaman, Ka'. Makè soghi bisa mellè ko' sapè kèng mon sakè', ko' sapè nèka paè' mon dhâ'âr rèng sakè'. Èngghi. Oh, naghin paksa orèng mon sakè', dhâ'ârân sè man-nyaman èpatabâri, adâ' endâ'. Rajina sampèyan mon tèmonna songkan, coba patabâri. Kakè saarè ta' ngakan, Lè', mara terro apa, terro apa mara? Bakso, yâ? Enjâ'. Mi ayam? Ta', enjâ'. Rawon. Ih. Padahal man-nyamenna sè èpatabâri. Ta' endâ', hadirin. Ta' endâ'. Kèng mon sehat, napa'a bhâi nyaman. Èngghi napa èngghi? Kèng mon sehat, napa'a bhâi maso'. Ternyata nikmat kaulâ bân ajunan nèka bâdâ è sehat nèka. Kaulâ serrèng madâpa' sanèka. Empèyan jhâ' karo mellè Avanza, mellè Alphard. Alphard, Alphard nèka 1.800, Bu. Empèyan mon saarè ngala' derrep, saarèna ollè 100.000, pas terro mellèya Alphard, nangghing ngala' derrep sampè' ka lagghu'na kiamat. Alphard nèka 1.800, nyaman, mobilla lembu', mobilla ghuwântheng, iyâ, jhâ' 1.800, hadirin. 1.800 nè mon bâdâ è kardus Sarimi, tello kardus, ka atosan èbu kabbhi. Lembu' mobilla. Kèng makè sè ètompa' Alphard, mobil larang, mobil ghântheng, mobil lembu'. Kèng mon sè nompa' bi' panyakèt, ta' kèra nyaman nompa' Alphard. Jhâ' ra-sara panyakèt, ta' osa kanker, tumor, gagal ginjal, ta' osa, ta' osa jâ-rajâ. Dun-budun tello'. Sabâ' è bângkong jâ. Tompa' Alphard ka tèmor kanto nèka. Nah, dâpa' ka tèmor bâdâ juglèngan. Adhu, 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 adhu. Adhu, adhu, adhu. Sè ètompa' Alphard kèng mon bi' dun-budun aserro, hadirin. Kèng mon sehat nga' sampèyan, din ta' osa nompa' Alphard, nompa' kol pickup, ro, dheng-kodheng, sè dâ' atang, sè adâ' katoju'na bessè kabbhi budi. Monyèna kalantar, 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 toju' sampèyan, kèng mon kak, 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 kak. Dhâddhi ternyata nyaman ta' nyaman nèka bânnè dâri dhunnya, tapè dâri sehatta abâ'. Sampèyan andi' sehat nèka mangkèn. Lebbi sè lebbi rajâ nè'mat sampèyan andi' odi' mangkèn. Coba tèngalè è dâjâ jhâlân, ampon matè, ta' bisa ibadah. Mangkana pantar kantun sampèyan, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ta' rang-korang. Sè korang bânnè dhunnyana, sè korang sokkor kaulâ bân ajunan. Bhender, jelas, jelas. Korang napa kaulâ bân sampèyan? Yâ, ca'na ghellâ' kèng mon ngabâs ka sè sogiyân, yâ, pas korang. Tapè mon èpèkkèr polè, hadirin, antara bânnya' dhunnya bân dhiddhi' ta' karo napso. Kaulâ serrèng ngabâlâ, orèng sè andi' sepeda motor lèma' bân sè andi' sepeda motor sèttong. Sampèyan makè la cè' sogina dâ' remma mellè roko' Gansapres. Makè mellè Gansapres marghâna soghi, ghu ta' pagghun ghân sabâtang sè èkennyot. Ghân sèttong sè èkennyot, kan? Masa' polana soghi pas aroko' ghân 10 èkennyot sakalèyan, dhi? Kan enten, ta' karo napso asli. Sampèyan bânnya' pèssèna bisa mellè bherrâs 80 sak. Makè mellè 80 sak, sampèyan ta' padâ bân sè malarat sè andi' bherrâs sakilo, jhâ' padâ sapèrèng sè èabi'. Napa bhidhâna? Ta' karo ca'na napso manossa nèka. Èngghi. Mangkana kaulâ mon terro onènga masalah dhunnya nèka, jhâ' tanya'aghi ka orèng sè ngangghuy napso. Jhâ' tanya'aghi ka orèng sè ngangghuy basor, tapè tanya'aghi ka orèng sè ngangghuy basirah. Jhâ' tanya'aghi ka orèng sè nèngalè kalabân tèngal, coba tanya'aghi ka orèng sè nèngalè kalabân atè. Sampèyan mon terro onènga bhidhâna orèng soghi bân orèng malarat, jhâ' tanya'aghi ka orèng sè ngangghuy tèngal. Karna mon tèngal sè nèngalè, napso sè ajâgâ. Kèng mon atè sè nèngalè, napso nèka ta' ro'-noro'. Coba sampèyan tanya'aghi ka orèng ghellâ', non. Mon bâdâ orèng ta' nèngalè, mon bâdâ orèng buta, ghibâ bi' sampèyan ka romana orèng soghi, dâpa' ka soghi patoju'. Marè dhikon sè soghi ghibâ ka romana sè malarat. Pas tanya'aghi, "Apa bhidhâna, Ka'?" "Adâ, Cong, petteng kabbhi." Èngghi napa bhidhâna? Mon sampèyan pas adhâbu, "Yâ laèn, jhâ' mon sè malarat jhu ngakan ko' gherrâng, mon sè soghi ngakan ko' ajâm bân ko' sapè." Eh, nyamana ko' ajâm bân ko' sapè nèka bânnè marghâ ajâm ko' sapèna, hadirin. Marghâ polana rang-rang nemmo. Nyaman ko' ajâm nèka. Empèyan kan nyaman ka ko' ajâm bân ko' sapè, kan? Polana rang-rang. Empèyan nèka mon pas bân arè adhâ'âr ko' sapè, blengnget ka ko' sapè nèka. Ongghuwân. Dhâddhi nyaman nèka bânnè marghâ ko' sapè ko' gherrâng, hadirin. Serrèng napa bhunten? Nyaman nèka bisa ta' nyaman mon nolè. Nyaman nèka sè nyaman mon rang-rang. Mon nolè makè nyaman ta' nyaman, Pak. Dhâddhi kaulâ atanya, aghellâ' nèka senneng napa ta' senneng? Aghellâ' nèka bhunga napa ta' bhunga? Anapa mè' bhunga? Aghellâ' nèka kala' bhunga polana sakejjhâ'. Aghellâ' nèka makè senneng mon pas sampè' 2 jam sè aghellâ', lo' senneng. Terros, terros, coba, coba, coba. Terros 10 mennit bhâi, terros, terros. Terros, terros. Idhânte'a terros. Terros. Ta' senneng mon abit. Aghellâ' nèka senneng mon sakejjhâ'. Ambu. Dhâggi' bâdâ polè. Dâ' iyâ. Kèng mon pas 10 mennit èro jhâ' ambu sakalè, lo' kèra senneng, hadirin. Coba 10 mennit, èlang bhungana. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nyaman, yâ, rèng soghi jhuwa. Tèdung-tèdung ka kasor. Tèdung ka kasor nèka sè nyaman mon dâ'-adâ'eng rowa, Ka'. Mon la bân malem ka kasor, ta' èghâressa nyamana kasor, Ka'. Ta' kèra mèkkèr kasor, sampèyan. Jelas? Padâ bân sè tèdung ka sangghâr, padâ. Ko' ajâm, ko' sapè nèka sè nyaman mon sakalèyan. Sapora, sapora. Ghulâ nèka pangajiân molaè kerrep nèka molaè 2019 sampè' mangkèn. Ghulâ sampè' è compo' nè ghulâ mangkèn, èsèdhiyâi khusus ko' gherrâng, hadirin. Binè'-binè'. Èsèdhiyâi khusus, dhâddhi ghulâ nèka ko' gherrâng. Apa jhâ' ghulâ nèka bân arè ko' sapè, ngallè dhi kanto ko' sapè, ghellâ' pagi ko' sapè ko' ajâm, ngallè karè narè' ko' sapè ko' ajâm, dâpa' kanto ko' sapè ko' ajâm, dâpa' dhâggi' ko' sapè ko' ajâm polè. Lagghu' kaonjhângan bân arè jhâ' la 4 taon ko' ajâm ko' sapè tho', torè. Ta' osa atorra sampèyan ghân mèkkèr, bu ta' la bâlângnget kèya. Ghulâ nèka sè palèng nyaman ko' gherrâng. Yâ, tapè sapora ghulâ lagghi' polana pidatona nèka sè nyaman ko' gherrâng, pas tèyap pangajiân èberri' ko' gherrâng tho'. Yâ, ta' nyaman kèya, makè ko' gherrâng mon pas tho'. Dhâddhi lakar sè nyaman nèka lakar sanèka, ampo ko' gherrâng, ampo ko' sapè sanèka. Yâ, enten kan mangkèn nèka bâdâ YouTuber bânnya' nèka. Oh, ternyata man-nyamanna ko' gherrâng terros, tèyap pangajiân pas èdhi gherrâng tho'. Yâ, bâlângnget kèya mon pagi lagghu gherrâng, rè narè' gherrâng, lem-malem gherrâng. Kèng ghulâ nèka sapora, mangkèn nèka ka ko' ajâm, ko' sapè bân ko' gherrâng, nyamanan ko' gherrâng. Anapa? Ko' sapè nolè ghâllu, jhâ' ngallè ko' sapè, ngallè ko' sapè. Padahal ca'na tuan rumah ta' la cè' nyaman sè èbâghi ka ghulâ. Èngghi ka tuan rumah sè nyaman, ka ghulâ ta' nyaman. Dhâddhi ternyata nyaman nèka bânnè dâri masalah ko' sapè ko' ajâm, ma. Nolè napa bhunten? Orèng sè biyasa ko' sapè bân ko' ajâm, sè cè' nyamanna ka ko' gherrâng. Jelas, jelas, ghi? Paham? Oh, sajjhâm la. Yâ, ngonjhâng dhibi', Ka'. Pon, bâdâ bârâmpa budiyân sè lo' èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Lèma'. Bânnè coma Kanjeng Nabi sè lo' nyafaati, sè laèn ta' nyafaati nèka, termasuk bhuju' katèmpa nè ta' bisa nyafaati. Kan bhuju' nèka budiyân bisa nyafaati, hadirin. Lha mon andi' lèma' kalakowan nèka lo' èsyafaati budiyân, ta' bisa ngèbâ bhuju' katèmpa nèka. Nomer sèttong ponapa? Syirik dâ' Allah. Nomer dua, Napa? Ngakan tolang. Nomer sèttong syirik dâ' Ghustè. Nomer dua, ènthèng dâ'. Nomer tello', bid'ah sayyi'ah, orèng sè abâi-ghâbâi è dâlem aghâma. Sè nomer empa', imamun zalim, pamimpin sè dengghi dâ' ka sè èpimpin. Nèka budiyân ta' kèra èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, urusan berrâ' mon bân ommat Nabi Muhammad nèka, hadirin. Mon bâdâ pamimpin dengghi dâ' ka sè èpimpin, sèra, empèyan jhâ' mèkkèrè kalèbun, jhâ' mèkkèrè Pa' Camat, ghulâ bân sampèyan pamimpin. Empèyan ngoca' sanèka, "Oh, kalèbun, oh, Pa' Camat, oh, Bupati, oh, bânnè." "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyyatihi." Tèyap ghulâ bân ajunan nèka pamimpin, bân bhâkal èmènta'è pertanggungjawaban kalabân napa sè èpimpin. Ghulâ bân sampèyan nèka pamimpin, rèng towa pamimpin dâri binèna. Andi' binè empa' ghulâ bân sampèyan. Mon sè ngodâ èberri'i pèssè tho', mon sè towa èghighiri malolo. Nèka padâ budiyân. Berarti dengghi ka sè èpimpin nèka. Andi' ana' lèma'. Mon sè wa-towa'an dâ' lako ètokol èghighiri tho', panalèng nangès sè towa'an sè èpapèya. Lan sè wa-towa'an nèka padâ zalim nyamana ka sè èpimpin nèka. Setiap pemimpin sè zalim, tapè zalim. Zalim nèka nempattaghi bhârâng bânnè è kennengnganna, lo' adil, ta' andi' sèpat adalah. Sè nomer lèma', sè terakhir, "Man kadzdzaba bis syafa'ah," orèng sè lo' parcajâ jhâ' bâdâ syafa'at. Sèra orèng sè lo' parcajâ bahwa è akhèrat budiyân bâdâ syafa'at, maka budiyân bi' Ghustè Kanjeng Nabi, bi' bhuju' nèka ta' èsyafa'ati, ta' ètolongè. Ghulâ bân ajunan mandhâr ta' tamaso'a dâri lèma' golongan sè èsebbhut ghi' bhuru, sehingga kaulâ bân ajunan bingkèngan èghibâ bi' bhuju' dâ' ka sowarghâna Allah, èpadhâddhi orèng salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â salamet, amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, amin. Mandhâr padâ'â tekka' hajhât. Hadirin, bâdâ sèttong hadis èriwayattaghi sareng Al-Imam An-Nasa'i, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut." Pasèra orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng sakalèyan, bân marè abhâjâng, jhâ' kaloppaè maca ayat kursi sakalèyan. "Lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut." Maka orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng nèka, Sè dhâng-ngaddhângè maso' sowarghâ nèka coma matè. Orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng sakalèyan, sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' dâ, errohna langsung èsabâ' dâ' ka kebbhunan sowarghâ è alam barzah, mandhâr bisa'a ngamallaghi. Kaulâ coma madhâ' panèka, ayat kursi sakalèyan bân marè abhâjâng, mandhâr bisa'a èamallaghi. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.